Vomu lang solong bike kachingkoy adi malong amadinut apran kedam. Mohon tirang Melina kiso kacilang Japan Karbiang lang Autonomous Council along kirap kacahang. Dwar Bogori Press Club lingkan isimahang ketegarni katalon. Kardom pinyada berta long pen ilisangpi marvelous rong parpi nonarju ikta berta ang ton pen. Borpathar Police Station ke par luangkang kedamtang matijong ni phai crazer cap arnikang sampor phai phlira chiti mapor silonijan kania ingtia rong adung along bike chingkoi phit kachingkoi ahir kang tang par pe gajok adima lomat inut aprandam juilola pen inut abang ahiring tang rak pen areng hu sonanglo silonijan ben chukihola BBDC road kachelenga tuwar ihuma bike chukihola nat kedam bomohut bike ke kapang tang hektik ajoine silonijan kania ingtia rong mate lang sumipi ke dama tuwara dungalong chingkoi phit bike ke vegahut kapichat par pe jok tuwara rayalong ke somta na karena nujok along bike ke patong dam dera joine bangso bike ka chingkoi pusi rat pen thanpon Mereka tahu ada lo angke alang tu nije sinang atong dang munit tawe chainong chelong tawe alang tu nije kang di kang krang bhena chingkoi pini ani sige la sini li bang pulo abia phikta ni li nije sige chicha nonta kicing kau eteng kelan wala nili ke gari mata ingbok tu pun anu jo gari nili tiam hidup nanta gari telah tadi polis tum dikang kau lah dak si ani je tum suka buho dak kan ka alang tum apan ki khang nun putawi alang tum hudang den ta meng jang tong dikang dah dak tum si na pang tang ong lah meng jang patong dikang hu la so dukan atum hina than de la ke atum nang than lo amasi hadak pan alang tum la son pheno kam si patong mati meng patong no dak amasi amadak bangkai lang tum purok lo Karen anu jok long ke patong ahir kang tang rak ajok adima lomat inurapran kedam lapen inura hirin tang rak areng hu sonang lo halapu ke patong dam der TVS of bike number AS05E 4420 sitame penangan hingnopon nanglo kethek dunlong atumpen kethan pon ateng ke bike ke vega bang ke kangri kangkrang atum ke vega sonsi ke pang tang hektik athengno thangnat ke hadun pet puta ave ame thanga domsi rihing ame anujok along patong dam derlo pusi thanpon aphi borpathar police atum adimaklong an palidunsi areng ke so aphan sikelang je aphan pon apen apran ke dam jo aphan nonamat police atum maridengsi postmortem aphan sideng pon koilamati pen samsoning ti Karbiang long life Nijang Karbiang long arlo rong khang emisi constituency ke parlo hongkram Robi Singh Kro rong amikar mohonte rang kedam tang penanganan ningkan pen keso kachalong lo gajok ahema sor lapen adonara batum pen se kachalang japhan Karbiang Autonomous Council along kirap kachahang pon muni da kai long keso kachalang son thot kiduk kisung avilo ati hem tunisia long jongsi inut bak so tanglo pulo tangte angton keso labason si nang mandet la sonsi lakha phorong khang emisi constituency arlo hongkram Robi Singh Kro rong amikar mohon tirang alang likedam tang ningkan hini so sepen milena keso kacholong lo kajok si kachelang japhan penangan kachebor I pon lo bonda keso kemeyang theka vedetsi non ponta mewin edet anpin lo bangso jo alang litum pen tim Karbiang long kachari pon abang phu mate ning kemepen kanghon kapachetang thek abang phu Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong ha phansi towar chulang pon lo pusi kisodet mohon tirang achor kachi singnar pipen chuning report Kiso ada bang nang li acor iglo ma. kala iglo Tanda komen tu pen sila bang so kiso ke long iglo nang li hamsa. Kan ni dukai ko bon sar tu. Kopi kiso lo tanga. Ko sona ke suli chini de lo aprang ga phek long tam mek du po yal he sa tu. Je pon ham ren je pon lu mati. Ma ki chuda ye gun de sor ma ke no ga bisi dam thore. Tang te la son ki thurun e borun e ni ko an bag dolo ba chekloyon ko an bag si dolo la pason. Do ko bon he sar tu. So ke ho ke unang ma la. So itang de pe un ide lo kan ke. Tang te la bang so ni li Abdu man tu ni ri du no la am ke thie ke ding tu man ta nang rab ji ma po la no son da ke. Ni ya kong be de ma che la che de lo. Ala ma ke sar tu. halapu amun pi moinai hi pi pen kethan pon ateng ke alang lidum keso kachelang japhan pura ningkan hiniang bong penangan asonamung chepadoi pontang lo bonta keso abang ke miun edet lo pusi thanpon
นี่ลีลอกให้สุดเด็ดวาลามสนางลิตุมพันนางไทยก็มันเนนางชุนิงรีกเลยให้นางลิตุมพันตามันเนนี่ลอกให้กิสูนิงการที่นี่โลอันเมสันเกนิลิตุมตาลงลีพิลังอันตาจิปดอยเลือโลมันเนสีกับจิลังลอกสีอันเนนอนเกลงลีพิลังจิปดอยนายตาอาวิเดียโลแล้วสิCM Sarpan stame Karbiang long Thomas Council CM Sarpan stame nilihin pensioning di bangke nilitum panang rab vek ha kuya senili hin pensioning rilu Lasi mohon terang kisu dada bang pu phan kisu kacelang je phan pura komat ne bang pu bang piatum ning ke me pen kirap ji ning hang pulote mohon terang achor sang pi kache singnar pi la screen along ke paklang pon a number 74350 10000 782 IVC code PUNBORRA GB along palilote long ikpo pusi kachuning ripen pachini pon Mothadang Soben Prodap Qatar Karbiang Long Life Kedamdang ningkan surihini raing koi rai sian ningkan Dwarbaguri Press Club amhang nang thek det pen pining surihini raing koi rahini ningkan an ningkan isiar ta nang choksi Dwarbaguri Press Club amhang ke thek arni katalon pon Bangso Dwarbaguri Press Club amhang ke thek arni katalon pon along Dwarbaguri Press Club amai phu bida singing leng pesi mai chari pon Bangso mai long alo hiaman pen kachetong dut Karbiang Autonomous Council abarim EM benting terang Dwarbaguri VDC members John Tikat Harlapen Dwarbaguri ASDC Maipu Rajan Hanse Rajan Inti Prodip Terang Atum Pendanglok Penangan Kit Higiding Tum Chatong Dun Bangso Dwarbaguri VDC members John Tikat Harpen Kaning Japonke Kedamtang Penangan Ningkana Hutke Dwarbaguri Longta Perang Ketum Kavide Jok Penangan Kisundulu Rong Malom Kaching Turason Nang Kile Lapen Rong Malom Kisundu Anta Birta Ki Pija Phan Akisundulu Stamenon Ke Dwarbaguri Longta Perang Ketum Kedo Abangke joy ke popusi Jepon long pen masalang dum da binangan alam the beta nang long dum lo kachini ne son ta chini lo la pen anso se chini pon tujela nang tum anso se humri dam tha to no litum net ka ve dim long son la pen de tuar ka ve me lang ka ve dim long tum pali tha ante anso se la bangso anso se litum karbia ke ko anakit du lapen ko ana kaching thur thelang ma develop lelang ma lai pitha da dum ka dogo ve itung Dwarbaguri ponsot kali ilitum angkang pi gote all India mata pa thang ponje phane to thei chaprang dun thegi phan ke kamjor thegi phan kachalia mu pen chenglok jutang jubat ka dogo ve ansame mesen me pen prang dun thegi phan nangli tumang no nili hin pen nang chuding di dun lo an se nang tu pa Lapen halapu Karbiang Autonomous Council XEM benting terang pen kaning Jepon thuke Kedam tanganing kana hu Dwarbaguri long penangana kisundulu athe Dwarbaguri ke border long kedo golaghat pen Karbiang long kache hoya long si do ta so long birta pendang lok penangan kapache thangjia phan akisungdu sidami nona bang ke Dwarbaguri long kidu kisungdu anta abirta ta pherang ketum kedo kokajok arjudon long ver puputa ninjipon Dwarbaguri Press Club President Secretary Pencenglok aduh member pan tame nili ni aku pan curul tapen ke alang tuhan ansu se cepat duk kon thegi pan athema la kaching thur kile le di manta na tum damra ara la paklang na po alo te ala kiron ke bag tu mitame bang aku ani bigli po ke alang tum ta matha ko tuwar longlok po tuwar li lang po itame ada kapisi kenang sot ma po itame presa tum si paklang pon lo bulang te lata kaching thur yi si atawar long po sini ini thepi lo News Report Karbiang Long Life India Prime Minister Narendra Modi kapin khata tengpen Assam SSA penta a district tinalong padeng ponsi gov school apen private school sangbong twinning program asai padeng pontanglu labang so twinning program ka badu pona thela ke gov school apen private school hin teachers lapen student sangbong ke thega son ka chepa choi lapen ka charli ponlong je phansi bang so jai me deng ponlo ason si ke dam tang matijong ni phai Chris Circuit arni Dilai High School along Serdun English School pen ason ka chepate volleyball 3 leg race
tug of war, drawing competition, extempore speech lapen kapregason ke patu cepate ponlo lapen ke hai student sa chumaphan nong istame pipajir ponlo. Dilai High School Headmistress Jayanti Tiron Pipen kaning Jepon ke labangso twinning program administration atum kapin khat pon atengsi claim ponlo. Militum na training school ini government order tengpen Saturday Hon English High School lapen Jila High School senai pacirap kasi pini militum training school osomar domhan khela dhula lapen example school jadi ting ada dite aso pacitonun si militum ta Jila High School pen indoor sport apini penceng lo pini penceng si 22 pacipon 23 nike participants dengan fokusin. Saturday Hon English School Principal Rajesh Kropen lapuson twinning program golf school pen kethekason kachepachoy long apot kachuru alam the chepaklang pot. Nilitum dak Saturday English School hoi pen la twinning school kedeng long pen apot nili akiru wiparpik lo jasemet Assam Education Minister la pen apota me Karbeng long Autonomous Council Education EM atum hantame akiru wiparpik lo lapusona jaimek both private school la pen government school ala school humni pen also marton pen lapuson interacting a program nang ki bi pen apot ning rong lo. Dilai pen Bijay Rongpi Karbiang long la. Non ke bangji matijong ni phai ingkoi rai si pen ingkoi ra hiniar ni nini apharman dolamara DMSA pathuak lamalong ingdeng ingkoi ra ke thom hemphora ni karchu paduji. Bangsolong Karbia nim ke kroyatum anaphan kachetong dun pen RD ki pidunji aphan hemphu mukrang adorbar KKCA KHYC KHA KHSA KHYA la pen rasinja song atum pen kachuningri padopo. Bangsu ingdeng ing koira ketom hempura ni karchu katalon jelong karbiaron barim ke kroyatum ke doana phanta kachetong dun japhan hemphu mukrang adorbar maiphu lun seti mung pen pherang ke mai long pen chuning ripo. Bangso mai ke do jelong alohi sarpo man pen Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram long ha phansi kachop hapon padoputa pherang ke mai long pen nang pachinidan. Je alohi sarpo gane dom oh tapi isian ni bangke sar doram sing terom inquiry isian ni bangke sar doram sing terom lapen sar kamjang terang lapen akaprek song president secretary commander dopo hala soani ge inquiry isian ni krum sing saya mai doji hala so sum krum saya mai long ge nitum Karbia nim lapen Karbia jutang rai kom aputha Karbi kurusar koan ke dangsok Karbi anim kita tanggi aputha si itu tinggal poni lagi 21 hari lo. Tapi 22 hari bang rakamai kidoji adab siar tang ada zat lo te rakamai kidoji aso rakamai kilong ke aloi sarko itu Dr. Tuliram Rohang Chief Executive Member Karbiang Long Autonomous Council lagi bang ke ha. Tapi hang panjang aloi manpeng aloi do lagi forensik be atum phanan tahang do lapen MLA atum phanan tahang do MP phangang do lapen tu News Report Karbiang Long Live. Tande pinya da berta bangke lapon si kangton iglo domi thakme kardom.